kita Nabi Muhammad. Dahulu kita hai sahabat tolan saudara. Assalamualaikum katolan sahabat. Hai jo kalau kita mengaji hakikat nyawa jo tubuh halanya tu sakabe. Jangan ada disangka dua alamat aku disangka dua lah jatuh sase. Orang manang semuanya wingi alim ulama banyak nak kirama dah janganlah kita kabacandu bodoh. Banyak kalapo manunan tuan na jo bapo manunan mudo. Iko tak ada anak bapa tiada saja sifat nama kajinya Allah jo Muhammad di mana ko inyo di mana bana tampai nyatonya ko ina tarang di hati kita. Jalanan sama kabatan barimbo tak mungkin biawa kamalambuan. Tak mungkin babi kabarana ruso ada puraso dengan pareso. Ada puraso dengan merasui bapo bana cincin di jari. Ba apa pulo lilin jo api bagara cincin karena de jari bagara tubuh ada sifat baani ko iyo mati sebelum mati. Tentukan jalanan ka dilalui jale kelawi akan diranangi singkola kulit tali isi supaya narape di bijona kawi. Ay Allah la duduk di atas kursi di kapal jantung sabuku darah mati. Sampai itu di surah pikiri di situ pulau Abu Jahil berdiri. Baparang ajo Muhammad tamana ruhabi ko kala Muhammad di peperangan ini negari Makkah di makan api. Komandang Muhammad anggota suci Suci yang goto sama sekali masuk sarugo kampung Aramio bayi itu lanan jadi ode ayah laju umi. Di mana ku orangnya
yolena jaleku kubuanyo Allah ibarat ladena hilang lena tanturi imbojo layona namati ladena tantuku kuburnya ona jale lahina jantan lena jalenan antino lai sambungan Allah dari kami aduh olah pasana hati oleh pasaju kiro-kiro oh pakai jo bagi tujuh ada nanti minang lakaronan ko lai yo bapa kai kana salari salam monang ko menjadi utula dan kita yo narwasamo tentu kambang gaji jo ladi karan no lapeng gaji yang ladi lai pentenganan kita lade bidang lade agamo lade Islam lade nan lai agamo kita lade jota gade karena do di dalam no nilai tinggal pada kita dalam saja para karo iyo nyodiri oh kajikan kami baca memandang iyo nyodiri balie iyo nyodiri di dalam
iyo nyo diri ado iyo hakiki ladikan ado iyo majazi lagi pandang ladenan lahir lainan batin lade terkasih dalam ladenan batin rahasio tercimbuni alajo kalau iyo si arif obija iyo mamanda dari iyo nana aso lanala iyo inyo barbilang disimpalai kasamonyo di satu iyo kan pandang anak iyo kulima o tampe iyo nyohilang Obilai mano iyo la Tuhan nantiga iyo nyosano nilai pandang iyo lah mua di dalam iyo nyobijo oh karena iyo lah diri siapa iyo nan punyo lade kamano iyo nyopulo oh tampu iyo tangkainyo Nilai Tuhan ada batannya lah di musim nan pabilo nilai katon lade ma'rusit lade nalai alumba kito Lai sama so iyo nyo alam Owalum iyo nyo ado nilai balum iyo nyowado oh sama iyo sama to ay alum iyo baribu ay balum iyo barbapo oh balum lay basarugo Balum lai banarako andalay honor iyo Muhammad di dalam lay alemonyo Di situ iyo nyo bijo landalay mulo iyo kambanyo o bijo iyo nan satu di situ iyo asalnya Kalau iyo dipandang Oh indah iyo barupo Nanjo kalau lagi kakular le indah tarasul Bagi tulay nyo banarelay sifat nyo Tuhan nilai bukan la di luar la di nilai bukan la di dalam Kalay barupo Relay putih nanjo nilai dengan hitam itu kita masalah Disatukan kali Katampe berpegang kalau dipandang lade orang yang Dipandang tak wahai sampai Lai kapado Tuhan dihampirkan mati laisa selah jalan Oh jangan begitu lai kita sekarang lai satukan tali katampe berpegang supaya nakago lade wujud tiada Nandi mano inggo Jo kalau tarabang Iko balung terang begitu jalannya
banyak simpannya. Lai janji kau sampai, lai ajal kau tiba. Lidahlah kalau tak pandai berkata, mengucap kulima kau indah biasa. makna kulima Kamano pulangnya ada pun mana lani kulima Tuhan yo kalau kaate lani ka ambon dan ka kalau kabawa lakara kasih ambulan makna kulima meliputi Allah meliputi tubuh lenyawa jo badan jo kalau dipandang lane orang yang wijaya Nandi hati tanpa Samparono lumpuh mangko bajaja Samparono butuh mangko menampak lade tando alaman para hubatu lalayang mula gontai Allah Omar Malibatul lawati silan nalai paham talata Saudara iyo andai dan tolak Laikanlah diri Oh pandanglah Tuhan Laju bola uji Oh batu Lanjoin telah timbanglah batu Lani bari joringan keputusan pandang kepada Tuhan Keputusan ilmu kepada lainnya Tuhan keputusan alemmu kepada lainnya iman lada iman de hati cara minde Tuhan itu buat kita Ilde Tuhan Dela sifatnya Allah Batilah de insan lah jadi rasanya Di soal pengajian lagi dari itu Ila panyuruh kalai puntung lahanyo bila pada Iyo karate nalla ballipe tulis nande bajala Kapado iyo nalla siapo Iyo kakito yo de tanyo iyo banana lah pulang kapado iyo nang de lamutan Ayo kalau iyo la de nyolawi Iyo di jadi yo de kan sampai iyo lah de lamonyo kita tidaklah akan karam Begitu iyo lande nyobana Di dalam iyo ay pengajian Iyo ko sabana lebana Yo kito nala iyo mamakai ka sabana iyo lah de bananyo kita nan iyo le de mama Onde layo wahayo de sahabat saudara Mano iyo rekana kami iyo
suo onde sakali nande batamu mencari iyo de nyoraso kedua kali nande batamu mencari sana ayo sudaro o tiga kali yo labatuamu taraga pulo yo nak batanyo kasih jangan pertanyaan kiara iyo de kato karano de tanyo yo de batanyo pakaian tukang yo la curito Manonan basilawai tanyo batanyo pasti ado. Oh tapi maaf nih kami pinta kabake orang nan tuo maklum orang yo ditalawi ahli torikat atuo jomodo bukan iyo lah denyo tanyo iyo panguji lah denyo bana iyo bukanlah de pauji pengalaman yo lah didado de kaganti basi sarato nalla jo baso iyo nan ka komi de tanyo ka sanan baru para karo ayan karo jia iyo de kami nan de maraso de nyobana de kami kini la kabatanyo ande ya tahu tu boyo de nanakasa hampe diluakan kami tanyo itu nande nyobana iyo ainan kami lepanya to nanjo dagi yang urek sarato nanjo tulang no ditantang ke asalan iyo akan naik kami tanyo itu bana de kami kini nalla maraso simak kana bana iko yo tanyo nang katibo kuli sabalumay kuli apo bana iyo ay dahulunyo o apo sifat Tuhan nang tarjoliyo ladi sano sabalum dagyang apunan iyo ay daulunyo apo yo sifat Tuhan nang tarjoli iyo nang ladi sano onde ure sabalum ure apo pulo yo dahulunyo o apo sifat Tuhan nang tarjoliyo ladi sano nasa balong tulang iyo ay tanyo ng salanyo inyo apoyo bana iyo ay asal mulo dulo nyo Hari apola denyo pulo sifat Tuhan tarjoli ladi sano lah jadi sikit itu topan singgalang mamasang tanyo indah do panjang-panjang indah de kami bajelo-jelo biarlah nasang ini asa bada ciba ajino moto tolong yo mela jawab diri kami nande batanyo onan jorela hati iyo dun sana menjawab tanyo nonton mandanga banyanan tu orang minan mudo iyo tolong jawab iyo ai saja lela jalenyo di pasan danyo tanyo memang yo lagulan naga alamo ira
irama tapanuli atau irama batakaro. Di pulau di Samosir iyo dahulu ay bersutinyo. Irama penjajahan iyo di masonan dahulunya. Sama soninya moyang mausir penjajahan de bulando. Asam masuk kereta api ijo ajo de atonyo. Asam masuk pesawat tempur palapa pisang baliang-baliangnya. Sama sola itu bana memang ay kalau nala dikiro. Kami tu kasih lawai memang yawan tanah lah di mano. Mungkin dalam alimu Tuhan iyo kami waktu dulunya. Aduh gay. Aduh gay. Doge, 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 arobati mama godang ale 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 bute ale bute ay pala pala mera dine gara ale ale bute kana pala mera di negara ale ale bute ina sude nang halo dope doge la doge. Ina sude na pina mana godang ketalue alun tibolai. Horas pak ya. Horas pak. Iramayo tapanuli begitu yo banala de caronyo. O banala kami bari iyo di mungkunan de basamu. Sebagai nala hiburan di tengah malam nan butorayo. Itulah irama dari kami nan labaduo. Eko di rantang namu panjangan namu nyoba jelo jelo. Di putalai sakadar lakapaduno. Kini baalan karancalan lay baalan kasiro. Silai baalan kasanang hadirin di malam nangko. Lani karando lay nyo kito ay batu bamudo. Doanya anak mungkin indah dosa barapo. Kini kandaan nanuni uni di bari sakit sajo. Ladi bari ladi nyobana ladi malam ladi nyonangko. Ajo irama nampe puler liyo saat lagi ninangko. Danga banayona kami ladi panyato. Lani pasandang dalam hati. Pasajua dalam donado. Kau ingat kembali siapa yang ada di saat kamu terluka. Aku bukan dia, namun kau tak pernah merasa. Aku bukan dia, namun kau tak pernah merasa. Setelah semuanya kini berlalu, luka di hatimu tak lagi berasa pilu. Pahit yang ku terima, manisnya orang lain yang punya. Pahit yang ku terima, manisnya orang lain yang
melihat sakitmu selalu aku yang ada untukmu, senangmu tak pernah kau bagi untukku. Harusnya aku bukanlah dirinya, orang yang pertama. Harusnya aku bukanlah dirinya, orang yang pertama. Kau Coba kau ingat kembali siapa yang ada di saat kamu terluka. Aku bukan dia, namunnya kau tak pernah merasa. Aku bukan dia, namunnya kau tak pernah merasa. setelah semuanya kini berlalu, luka di hatimu tak lagi berasa pilu. Pahit yang ku terima, manisnya orang lain yang punya. Pahit yang ku terima, manisnya oi Pak Dusun yang punya. Kekasih, di mana kurangnya aku padamu, sehingga kau tak dapat melihat cinta. Oh sakitmu selalu aku yang ada untukmu, senangmu tak pernah kau bagi untukku. Harusnya aku bukanlah dirinya, Orang yang pertama. Kau harusnya aku bukanlah dirinya, orang yang pertama. Kau berakhir sudah impian tinggallah puing-puingnya. Mimpi yang indah tak lagi nyata, terkikis ombak menerpa. Aku yang dulu engkau sayangi, mengapa kau tinggal pergi? Oh di manakah yang suci, yang katamu tak berbagi? aku ingin kau mengerti apa yang ku alami. Takdir diriku harus melangkah jauh darimu. Andaikan aku boleh bertanya, apakah ada salah diriku agar ku jauh dari prasangka rasa cemburu? Tiada salah dirimu neti, salah pada nasibku sendiri, karena tak punya foto Avanza Joto Afifi. Karena tak punya emas permata hantaran cinta. Aku yang dulu engkau mengapa kau tinggal pergi? Oh di manakah Janji yang suci yang katamu tak berbagi. ku ingin kau mengerti apa yang ku alami. Takdir diriku harus melangkah jauh darimu. Andaikan aku boleh bertanya, apakah ada salah diriku agar ku jauh dari prasangka orang babu?
buruk. Tiada salah dirimu kan salah pada nasibku sendiri, karena tak punya emas permata lantaran cinta. Iyalah jadi rasonyo la de la buwe la samintaro. Ibarat la de bajalan la jauh ba kilo-kilo. Kini mari to kanda kapan nanti nyoba derang baribana muai tolong la mela sambu. Nanjo buala de narang cala jo laguna nesero na do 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 do. Jangan gelatolan lade babaso baso urang lade pabaso Lade la pa lade paru inyo. lade latolan lade balupo lupo Pintale kobul di lade kanda babari babumi lade nasanda. bapa di lade manjadi Anda buah lade na kambang labana kari na rami la do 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 do. dalam labaran yore matina suci masu ala kasarugo Kakang tua iyo dan rami lade bagiku lade nyodo adari pado kami Kaci pompa menan mandi laku cika pamenan kato. lapi patado patiti panyudahi kato kato Denani kona lagara-gara nala dia kira nade corito. lade kana banalan kami narpanyato Kain basah dibawa mandi, sudah mandi lah dibawa pulang. amal ibadah dibawa mati Ini nak kami dilamar orang. Oh.